Kui sa ei tea, millised uued teed on sul avatud ja millised suletud, siis seisku. Keera korraks ümber. Vaata, kus tuled. Ära anna hinnanguid, kas oled tulnud vähe või palju, sirgelt või roomates. Sa oled tulnud, sellest piisab. Ära vadista, ole vaikselt. Võtta minevikus tagasi kõik energiatükid. Tee end tervikuks. Kui oled ennast täis, keera minevikule selg. Vaata otse, aga ära veel astu. Ära kiirusta. Tee aeg omaks. Aeg ei määra mida ja millal tegema pead. Sina määrad. Lase lahti soov, kuidas asjad peavad minema või olema. Ikka ära astu tulevikku. Jäi siia, hetkesse. Mida sa näed? Kes ümber on või ei ole? Mis toimub? Keegi mängib muusikat, kuulad tuulte kohinat, värvid huuli, tunned praetud küüslaugu lõhna, laste itsitamist. Kellegi käsi, enda ümber, suult suule, üksindust. Usalda protsessi, teekonda, vabasta end tulevikust. Homme oled sa seal, tulevikus, küll siis vaatad. Alistu, võtta vastu. Hinga sisse ja kui välja hingad, siis naerata. Isegi, kui alguses see tundub võõras, siis peale paari korda küsid sa endalt, miks sa kogu aeg nii ei hinga. Thank you.
Thank you.
täna osa millestki erilisest ja kordumatust. Ja see meie rännak on jõudnud lõppupidi. Meie absoluutselt siiras tänu kõigile nendele 254 lapsele, nende juhendatele, et nad osaldasid meid ja tulid sellises keerulises seisus täna siia. Hästi kajab! Pärline Antslast, teie stuudio Haapsalust, Seara tantsukool Tartust, Just tantsukool Tartu Võru, Chate tantsukool Tartu, põhimõtteliselt võib plaksutada. Tehtasi Dance Company Tartu, meie stuudio Põrvast ja Anne Ristimetsa tantsustuudio Vaf Dance Pärnest, tantsustuudio Dance Company Raplast, Etta tantsukool, Iam Dance Company, Koit tantsukool, Mai Dance tantsuklubi, Studio Tartan, TV Studio, S Studio, Võru tantsukeskus. Meie absoluutselt maani kummardus ja siiras tänu teile selle eest, mis te täna siin lõite meie kõige silmes. Mis inimese elu on siis muud kui üks rännak? Täna on siin vahe peatus. Eesti Tantsukujarituse Liidu, tänane etendus vahe peatus. Siin kohal tutvustame seda täiskasvanud inimeste poolt, kes selle teeni tõid. Lavastaja Rauno Sukko! Videokunstnik Ruta Rauno Pakalne! Assistendid Liis Tesser ja Liisa Veljõela! Helikunstnik Israel Panajo! Kunstnik Peit Iir ja Janette Roopa! Valguskunstnik Karoli Kramm! Valguskunstniku abilised Kristen Kaerlina, Kärk Karlo, disain Kristel Laud. Videoteemilised laastud, Mikk Mait Kivi. Viimasel hetkel appi töötanud teemilist tuge pakkunud märki lagu. Ei kõrge ette, mis see oli, mis seal tehti. Millegipärast mul tundub, et selgelt nägi, et aasta preemia peaks saama Rauno Sukko, et kui aasta tagasi hakkasime seda planeerima, siis ta nagu kohe arvas, et võiks teha kõik gruppid eraldi kohtades ja mitte väga suurte kollektiivi koosseisudega. Ja näed, see tuligi meile kingitusena tagasi. Suur tänu! Eesti Tantsukujarituse Liit on 3-aastane. Ja me sooviksime tänada inimesi, kellega meil on suurepärane koostöö. Eesti Noortetantsu Ühingu tegus noorteaktiivi liige Pärnus Vahtantsukoolist Reili Sild. Ka kahjuks ei saa tulla, aga plaksutame. Üks inimene, keda mina kutsun hingehoidjaks. Tantsuõpetajate koolis ja mentorprogrammi kaasarendaja ja koolitaja Anne Uuemaa. Huvihariduse valdkonna mõtestaja, eri osapoolte kokkutooja ning lahenduste otsija. Ege Kulboklatik! Meile vahest õige suuna ja õigete väljendite õpetajad. Tantsuhuvihariduse valdkonna arengu toetajad Stratlab. Martin Aanoor kõib Reelika Alunul. Kahjuks nad ei saanud osaleda, aga me oleme sellest istagi meil väga tänulikult. Sisukas ja toetav koostöpartner Kerto Aavik. Kerto ei saanud ka kahjuks osaleda, ise teate mis. ETHL-i tegevustesse, arengusse, aktiivselt panustav ETHL-i liidu liige. Just tantsukool Anne Tankivimets. Täpselt üks tänamine veel. Parim võõrustaja, kes meil kunagi on olnud 3 aasta jooksul, aga siiski.
meie absoluutselt suur kummardus ja tänu. Eesti Rahva Muuseum, Marika Koginen. See oli mulle väga suureks üllatuseks. Vastutus. Sellega kaasnes minu jaoks rohkem vastutust. Olin nagu tohutult rõõmus ja pisarateni rõõmus. Ma ei teadnud, et mind esitati isegi ja et selline au mulle saabus. Ma olen tõsiselt nii liigutatud. No tähendas seda, et ka teised usuvad minusse. Suur tunnustus. See annab jälle omakorda tiivad. Natukene sellised triki hetked, et mis edasi? Võt nendes hulludes olukordades, kus sa nüüd koreograafina ja tantsjana Eestis tegutsid ja püüad midagi edasi viia, see aitab sul natuke nagu enese usku kinnitada ja säilitada. Olen õppinud seda, et maailm on palju suurem kui mina ise. Ma olen lihtsalt seda teada saanud, et kõik on kogu aeg muutumises ja see on täiesti normaalne, et kõik kogu aeg muutub. Teada saanud igasuguseid seoseid maailmaga. Et kelle kõigiga ja kuidas kõigiga ma seotud olen ja mis ma nende seostega teha võiks. Ma olen õppinud seda, et liikumine avab inimeses midagi olemuslikult. Väga sügavat ja väga olulist. Äkki olen taibanud, et kogemus maksab palju, aga endiselt tuleb nagu ennast arendada ja edasi õppida. Hästi hea termin on ajuplastilisus. Mul on nagu ka see, et ma tunnen, et ma ise olen nagu plastiline. Et see ei tähenda seda, et ma kogu aeg muudan mingeid põhimõtteid, aga ma olen, avastan ise ennast liikumises. Mis ma ilmselt olen ikkagi saanud teada ka oma õpetamise jooksul, et lapsed on hästi targad ja et ei tasu need alahinnata. Ma ei tahaks öelda, et keegi seda teeb, aga et nad lapsed üllatavad igal sammul. Ja no see on nagu see, et teadmine tuleb tegelikult kogu aeg. Ma olen teada saanud, et mulle meeldib õpetada. Tõenäoliselt mulle meeldib tööinimestega. Kuna oleme ausad tänaseks minu nii-öelda laste ees õpetajana tantsimise tantsud on tantsitud, siis ma saan aru, kui väga ma seda tööd tegelikult armastan. Väga pikka pedagoogilise karjääri või tööjooksul veendusin, et õpetajaks pedagoogiks peab olema loodud siiski. Ma alustasin ikkagi tantsijana. Ja tantsijana sa edastad kõigepealt oma enda kogemust ja seda etappi ei saa vahele jätta. Ma muutun sinna ja tänna, et kui ma alustasin, siis oli hästi oluline minu jaoks tehnika. Siis vahepeal ma läksin sinna teise äärmusesse, et loovus on ikka olulisem. Et tehnika ei nagu unarusse. Ja siis jõudsin ma sinna, et nad peaks nagu tasakaalus olema. Ma arvan, et ma olen muutunud enesekindlemaks, kõige paremas mõttes. Põen vähem tänu pikaajalisele kogemusele. Minu õpilased on mind õpetanud täpselt sama palju kui mina neid.
ma tean, kelleks ma tahan olla saanud. Ma tahan olla saanud sisukamaks, paremaks, igal juhul, ettenägelikumaks. Võib-olla ma olen muutunud mingis mõttes rahulikumaks, kui ma niimoodi tohin väljenduda rumaluse ees. Ma olen muutunud märksa tähelepanelikumaks ande ees, kui ma neid oma elus kohtan. Ja sa küsid, mis on muutunud, mis ei ole muutunud. Ja iga kord ma narveerin natukene ja see on tõsi. Aga ma juba tean, et nii nagu ma astun üle läve ja olen saalis, kus on minu territoorium, ja kõik läheb üle. Tõsi. Esimene on see, et õpilane on minu jaoks kõige tähtsam. Teine on see, et õpetaja peab olema ise enda vastu aus ja teiste vastu ka. Usaldus inimeste vahel. Vastutus. Mõlemapoolne vastutus. Nii õpija kui õpetaja poolne selle asja eest, mida me koos teeme. Ja kolmas oluline asja on rõõm. Kui mina enda õpilase teed tagasi vaatan, siis Sa pead läbi pisarate, läbi vaeva, sa pead. Väga palju oled saanud informatsiooni, kui vale sa kogu aeg oled. Siis ma olen väga palju teinud oma sõnastusega tööd ja minu tundis ei ole olemas õigetega valet, vaid on protsess, inimene on mingis kohas, ta seal areneb ja ma ei rõhuta seda, mida ta nüüd jälle valesti tegi, vaid ma kogu aeg püüan sõnastada seda, kus ta on. Mida ta peab tegema, et edasi liikuda, mida veel märgata, kuidas tähelepanu pöörata. Ma rõhutan just, et koostöö. Koostöö toetub sellele, et see on huvi inimese kui sellise vastu, liikumise vastu ja see on respekt teinedese vastu. Väga palju loeb siis, kui sul endal on mitte ainult pedagoogiline, vaid ka tegutseja, tantsija praktika. Et sa kõik seda metoodikat jäädvustad oma muskulatuuri ja pärast püüad sisendada seda oma õpilastesse. Tantsukunst on ikkagi väljenduskunst, eneseväljenduskunst ja just seda eneseväljendust, just seda oma eneseväljendust, et see on see, mida ma pean oluliseks. Ja et see tantsutehnika, mida sinna kõrval õpitakse, et see on siis toetuseks, või see toetab seda. Tantsu õppimine on pikk protsess. Me võime liikumisi ja tantse õppida küll kiiresti, aga et saada aru sellest kui kunstist, näha seda kui ise ennast ühe veetilgana ookeanis ja tabada, et see on ookean. See nõuab seda, et sa annad sellele lisat aega. Minule pakub rõõm hästi palju see, kui sa näed, et laps usaldab sind, õpilane usaldab sind, ta tuleb, ta räägib sinuga. Neil ei ole suva, et ma olen suutnud selle protsessi nii üles ehitada, et neile tahab see korda, neil on huvitav, nad julgevad selles protsessis olla, kaasa rääkida, mõelda. Kui inimene ise tunneb rõõmu, siis tekib see edasiminek areng ja et osatakse näha, ka iga pisikest muutust, pisikest edusammusest, see, mis meie kehas toimub, ei ole mitte iialgi kohe ja hästi suur. Tänapäeva noored on nutikad ja nad õppima tuleb, õppima asuvad. Seal on juba neid teadmisi juba rohkem kui kunagi varem. Siis ongi kõige suurem rõõm, kui õpilased hakkavadki sinust aru saama, mida ma tahan. Mida ma taotlen. See ongi see rõõm, need õnnelikud lapsed. Mind rõõmustab enne kõike see huvi ja huvi jätkuvus ja ta kandub üle lapsepõlvest täiskasvanu ikka. Ja see kunst on rikkam, kui me ei lõpeta 18-aastaselt koolitantsuga oma elutantsukarjääri ära. Mida vaba on loomingulisust, et huvitavam ja rikkamidavam. Sinu tegemised, sinu sõnad mõjutavad nende laste hetki ja tulevik. Ei saa väsida endaga töötama. Peab olema
väga suur kiindumus pedagoogilise töösse ja andumustööle. Kui sa oled ehe, selline nagu sa oled üks kord aru saamatu, teine kord, aga lõpuks see siirus, ta jõuab iga inimese. Tere, mina olen Annika Kibus ja nüüd on kätte jõudnud see suurepärane hetk, mil me anname ära, anname välja kätte 10. Gerd Nego nimelise preemia. Enne veel, kui ma kutsun siia selle, kes selle tänavu saab, kasutama seda võimalust, et natuke peegeldada teda, kuna mul on olnud suurepärane võimalus olla tema koolis õpetaja. Ja mul on olnud väga suur võimalus, suurepärane võimalus õpetada temale enda lapsi, et kui astuda selle kooliuksest sisse, siis sa oled seal perekonnas kohe. Kõik lapsed, kes on Meeli tantsukooli tulnud, on Meeli lapsed. Kõik õpetajad, kes on sinna tulnud, on ka kuidagi tema lapsed kohe. Nii ka mina, seega see hetk on minu jaoks väga oluline. Nii siis, tänavuse Gerd Nego nimelise preemia, mida toetab siis Eesti Kultuurkapital ja annab välja Eesti Tantsukunsti ja Tantsukoolituse Liit, saab Meeli Pärna. Tunnustus tuli nimelisele tantsukoolituse eestvedajale ja juhendanud tantsuõpetajale, kes oma tapava inimene meile ning ilmustava elukahtelisusega on valdkondlik eeskuju nii õpilastele kui kolmeelikudele. Oma suureks saan, siis ma tahan olla Meeli. Olen olnud tublid ja tõukad. Aitäh!